Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kembali kita di subuh yang mulia ini banyak-banyak bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas diberikannya rahmat, taufik, hidayah, diberikan umur sehat walafiat, diberikan iman yang kuat, sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi, kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu sama-sama kita tadi sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah di masjid yang kita cintai ini, Masjid Baitur Rahman. Mudah-mudahan semua yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi amalan, simpanan, modal keselamatan dunia wal akhirah, menyebabkan kita, rezeki kita dimudahkan oleh Allah Ta'ala, anak-anak kita jadi anak yang saleh salehah dan menjadi modal untuk dimasukkan Allah ke dalam surganya. Amin. Amin, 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 ya rabbal alamin. Karena sering kita sampaikan bahwasanya setiap kita melaksanakan satu ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, entah itu yang wajib ataupun yang sunnah, maka itu adalah, kalau dibanding nilainya, harganya dengan dunia serta isinya, kada kawa membayari dengan ketaatan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap benda-benda akhirat, setiap benda-benda yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, kalau ditimbang harganya, kadada yang kawa manukarinya. Nah, lalu kita meminta perkara dunia dan perkara akhirat, dan itu memang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam doa kita, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Nah, lalu kaya apa Allah Subhanahu wa Ta'ala maulahakan jalan supaya doa kita itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nang "Rabbana atina fid dunya hasanah" tadi itu, maka ujar ulama menyebutkan di antara hasanah di dalam dunia itu, kita kawa beribadah tu hasanah sudah. Kawa sembahyang subuh ni adalah itu tanda hasanah dunia, hasanah akhirat. Ya kan, karena larang ya juga tadi, kada barataan urang kawa sembahyang nih. Kada barataan, kita nih subuh nih pinanya perwakilan sa-Liang Anggangan pinanya. Perwakilan. Hah? Inya bila benda tu larang, urang kada tapi kawa manukari. Urang-urangnya aja, dan urang-urangnya itu Allah jua nang mahandaki sudah. Allah Ta'ala jua nang mahandaki. Biar kita Isya tadi tu baniat, aku ja subuh ni sembahyang ja. Mun jar Tuhan kada, ya malandau tu. Nah, lalu kita alhamdulillah dipilih kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini jar ulun nikmat nang besar dunia akhirat, kawa malaksanakan apa nang disuruh oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ditarima Tuhan sembahyang kita ni barataan. Mudah-mudahan apa yang kita gawi ini menyebabakan rahmat Allah Ta'ala di dunia sampai ke akhirat. Amin, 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 ya rabbal alamin. Kemudian sebagaimana biasa kita setelah kita melaksanakan sembahyang subuh, wirid-wiridan dan doa sama-sama, kita manfaatkan waktu kita untuk mendapatkan nilai yang disampaikan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla subha fi jama'atin summa yajlis summa," kemudian siapa nang sembahyang subuh berjamaah, ujar Nabi, kemudian dia duduk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai matahari terbit, kemudian dia sembahyang dua rakaat, seakan-akan dia bahaji nang sempurna, sempurna, sempurna. Bahkan ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis lain, "Man shalla subha fi jama'atin fahuwa fi zimmatillah." Siapa nang sembahyang subuh berjamaah, dia berada di dalam jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila kita kawa sembahyang subuh ni, mudah-mudahan apa nang kita harapakan, apa nang kita tuntut pada hari ini, barataan dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu untuk mendapatakan pahala haji nang sampurna tadi, diadaakan kita majlis ilmu, ya kan? Ada nang mengaji, ada nang baca, apa ngarannya, membaca tasbih. Nah, kita di masjid kita ini diadaakan majlis ilmu, mudah-mudahan ini menyebabkan kita, ya tadi jar ulun, salamat dunia, salamat akhirat. Yaitu kita membaca hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang kita membaca hadis nang nomor 13, an Abi Hasan qala qultu li Abi Hurairah radhiyallahu anhu, mata li ibnani, fahal anta muhaddisi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bihadisin tutayyibu bihi anfusana an mautana? Qala na'am. Sigharuhum da'amisul jannah. Yalqa ahaduhum abawaihi aw abahu faya'khuzu biyadihi kama akhuzu ana bisanifati saubika hadza fala tantahi hatta yudkhilahullahu wa iyyahul jannah. Ujar Sayyiduna Abu Hasan radhiyallahu an, berkata ia kepada Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu an, telah mati dua anak laki-lakiku. Adakah bagi engkau hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan hadis yang menyenangkan hati kami daripada kematian kami? Ujar Sayyiduna Abu Hasan, wahai Abu Hurairah, pian kan langsung batamu lawan Rasulullah. Riwayat Abu Hasan ini adalah tabi'in, seorang tabi'in. Tabi'in ini urang nang batamu lawan sahabat, tapi kada batamu lawan Nabi. Nah, tapi luar biasa, tabi'in ini kan harat sudah, ya kalo, sadikit haja masanya lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cuma kada malihat Nabi, cuma malihat sahabat Nabi. Sahabat Nabi ini malihat Nabi, tiga haja jaraknya, jaka kita tuh cucu masih parak banar lagi jaraknya lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Batakun sidin lawan Sayyidina Abu Hurairah nih. Ujar sidin, wahai Abu Hurairah, anak ulun meninggal dunia dua ikung. Dua orang laki-laki anak-anakku meninggal dunia. Adakah engkau nih mendengar hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana hadis itu ya menyenangkan kami nih, menyenangkan kami daripada kematian kami. Artinya kematian anak kami nang badua itu menyenangkan kami kena di akhirat. Adakah pian mendengar habar gembira lawan kami nang kana musibah nih? Terutama musibahnya napa? Sidin ini kematian dua orang anak laki-laki. Bah, kita mun nang jangankan dua ikung, seikung haja gin, ya kalo. Nang mana pernah marasai kematian anak nih, ya kalo, masya Allah, luar biasa sadihnya, luar biasa goncangnya, haharapan-haharapan mangganti bagawi, haharapan pacangan jadi anak soleh solehah, sakalinya innalillah. Sakalinya napakah sebabnya, garing kah, rabah kah, atau diranjah mutur kah, atau napanya kah, pokoknya intinya ujungnya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Adalah pian, wahai Abi Hurairah, mandangar hadis langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana hadis itu menyenangkan kami. Lalu ujar Sayyiduna Abi Hurairah radhiyallahu anhu, "Na'am, iya, ada." Napa ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Sigharuhum da'amisul jannah." Anak-anak kecil mereka yang mati itu berkeliling dalam surga yang akan menemui orang tuanya atau bapaknya. Kaina ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kakanakan, anak kita nang meninggal dunia tu lah, itu kaina inya bakuliling mancari-cari abahnya, mancari mamanya. Maka ia tarik dengan tangannya sebagaimana aku menarik tepi kain baju angkau ini. Jadi Abi Hurairah menarik baju Hasan. Nah, kaina anak nang meninggal dunia itu jar sidin ditariknya sebagaimana aku menarik buncu baju pian ini. Nah, nang kaya ini nah kena dibawa inya. Bila tatamu abahnya, ditariknya kena abahnya tadi. Bila tatamu mamanya, ditariknya kaina. Anak mana nang meninggal, anak ni lah, mudah-mudahan kena membawa ke dalam surga anak kita tadi, ya kan? Kan karena ya tadi jar ulun tadi luar biasa. Anak tuh harapan kita, anak pacang mewarisi kita, anak nang meneruskan amal kita. Ternyata badahulu inya meninggal dunia. Kan? Kadang-kadang jar urang tuh munnya lagi halus langsung tuh, apa, jaka umur sabulan, 2 bulan, 3 bulan, kada tapi lawas sedihnya. Kena kada lawas, ati 3 tahun betianan pulang bini, yo kawa aja nah. Kegantiannya nah. Cuma kadang-kadang kalau sudah nang bisa begawi, sudah sakulah, sudah bisa bejalan, anu, gembira hati ni, sudah kada lagi lapah manggaduh, inya kawa disuruh sudah, "Nak, tukarakan pang gula pang, tukarakan pang anu, rokok abah pang, ini pang," mau disuruh, rajin ha pulang. Sakalinya habar innalillah misalnya, masya Allah, itu mun kada tahan pian bisa betilanjang di pasar. Mamanya nang kaya itu jua kada semangat lagi tu pang hidup sudah. Bakawan di rumah, ya kalo, anak tadi nih hiburan kita tadi bisa sudah. Kan ada urang nang memadahkan nang kaya itu tuh, artinya jar urang napa ya, amun sudahnya baakal tuh tabarat jar urang anunya nih, sadihnya daripada nang hanyar tadi itu. Tapi sama ham jua, ya kalo, sama haja jua pada sadih jua tuh. Tapi bila kita sabar, nah, mahadangi tuh anak kita, mahadanginya di dalam surga. Nah, itu kabar gembiranya ujar Rasulullah, ujar Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kaina inya bakuliling, dicarinya tu pang sudah. Kalau riwayat di sini di dalam surga mencari. Kalau di riwayat nang lain belum masuk surga, anaknya mahadangi di luar surga. Anak ini kan ujar di dalam kitab disebutakan nang meninggal-ninggal itu, itu nang kalau lagi halus dipelihara oleh Nabi Ibrahim di dalam surga sampai hari kiamat. Kaina bila sudah di padang mahsyar, anak-anak tadi itu kaluarannya pada surga mancari mama abahnya. Mana abahku, mana, kada mau masuk tu pang inya, kecuali masuk mama abahnya jua. Nah, kalau di sini dicarinya, ditariknya kaina baju abah mamanya, sebagaimana jar Abi Hurairah, "Aku menarik bajumu nang kaini." Ditariknya kena, pokoknya, "Ayo bah, ayo ma, ayo bah." Maka ia tiada dilarang. Maksudnya kadada nang kawa manangati itu kadada. Biar ada ulun pernah membaca, biar kita nih lah misalnya, maaf, misalnya ahli maksiat. Biar kita itu sambahyang kada kaya urang rajinnya, tapi mun sudah ada baisi anak batinggalan di dalam surga, itu ada harapan kena kita masuk surga jua. Ada harapan, tapi jangan jua pang misalnya bamodal, "Anakku sudah ada jua mahadangi sudah ja, saurang biar manjablay, apalagi sudah ja. Ya, anakku kada bakarudungan lagi ja nang bini, bah, anakku sudah bajagaan jua dalam surga." Jangan jua nang kaya itu, bausaha ai dulu kita, babaik-baik, bamodal dahulu. Ya kan? Nah, cuma ya, sebagian ulama menyebutakan, apabila si anak ini menarik, maka ia tiada dilarang, sehingga memasukkan Allah Ta'ala orang tuanya ke dalam surga. Pokoknya ujar malaikat misalnya, "Eh, pian belum baanu lagi, belum berurusan lagi." Jar anak, "Ayo bah, cepet ya bah." Kada kawan melarang lagi sudah. Itu syafaat anak ngarannya, syafaat anak. Nah, sehingga napa ngarannya? Sehingga abahnya tadi itu kada salang nang dipariksa macam-macam, tatamu langsung lawan anaknya, sehingga ujar Allah, "Biarakan haja anaknya. Hei malaikat-malaikat, biarakan haja. Jangan dilarang, jangan ditangati nya manarik, biar ha abahnya bawanya ke dalam surga. Karena abahnya ini tuhuk sabar sudah, tuhuk semalam napangannya sadih. Ya Allah, apalagi mamanya makinnya ai, mun mangganang, ya kalau mangganang napa ngarannya nih, waktu malahirakan mah sakitnya ai. Beoperasi kah, normal kah, sama aja ya kalau kan. Cuma ya tadi urang baranak ni jarang jara ya kalau. Nang jara ini urang basunat. Basunat sakali aja seumur hidup. Mun baranak, ada lagi abahnya. Pokoknya jangan lagi tu pang sudah tu gara-gara mun pian tu nah. Sakali anak pina batingkaung saikung kah lagi leh jar. Baempat baanak, balima baanak, padahal setiap baranak tu mata bilang tatinggal nang putihnya wara lagi. Saking sakitnya tu ya kalau nah kaitu pang sudah. Allah Ta'ala maulahakan, malupaakan nang sakitnya tadi tu. Ya kah? Nah, sehingga lalu ada anak nang kedua, anak nang ketiga, anak nang keempat, macam-macam. Ya kan? Nah, kalau lalakian sakali aja, coba ini dua kali habis. Mun sakali aja cukup aja. Nah, jadi kalah ngarannya lalakian lawan bibinian, biniannya kada mujara tu pang sudah. Nah, dihadanginya kaina sehingga ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala memasukakan urang tuanya ke dalam surga. Nah, ini ujar Abi Hurairah gembiranya. Napa ya kabar gembira yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya anak nang tadahulu pada kita, mendahului kita meninggal dunia, itu mahadangi inya. Nah, jadi bila kita nang mailangi urang nang kamatian anak ni lah, bisa haja disampaikan, ayu ja bu ai, sabar bu ai, sabar aja, insya Allah anak pian mahadangi kena. Hah? Ulun bisa pian di komplek kami itulah, anu guru, kena guru, ini anu, ini bila anak ulun lahir kena pian manasmiahi ustaz lah aja. Berapa bulan jaku sudah? 7 bulan. Oh, berarti tinggal 2 bulan, 3 bulan lagi lah. Pokoknya pian pang sudah ya. Sakalinya anu beoperasi lahirnya nih, maka si anak, si umanya nih tinggi darah, kada wani beoperasi tadi itu. Nah, sakalinya lalu meninggal, umanya nih meninggal, meninggal dunia rahat melahirakan. Imbah itu anaknya alhamdulillah hidup, sampat disalamatakan. Nah, 3 jam kemudian maka sudah abahnya nih menukarakan baju, menukarkan ranjang gasan anak nih, betulisan nama disiapakan sudah. 3 jam kemudian meninggal pulang anaknya. Anaknya tadi nih, uma nang laki ini kada kawa dipandiri lagi pian. Kada nang kawa mandiri, coba ini memandiri. Tampar sidin. Beurang hanyar bini meninggal, kada lawas anak pulang, lalu ulun jar, anu guru jar, pian pang jar manyabari sidin jar. Kaya duit aku joko wahini masih. Ada nang dimamai sidin sudah. Sarikis ya, beurang dapat musibah kada kawa yang lah. Nah, lain kaya kita nang sudah nang kuat banar iman sudah. Jarang pang ada urang dapat musibah tu tatawa tu jarang. Alhamdulillah, makasih lah. Mudahan anu, mudahan ada dan kaya itu sadih aja barataan. Nah, imbah sudah sehari, ha, sudah sehari, hari nang kadua sudah menyelamat nih ma arwah nih. Hanyar kita pandiri sidin tadi itu. Lalu bejar sidin, guru jar, bini ulun tu kaya apa jar. Jadi jar ulun bini pian tu pai maninggal rahat malahirakan tu Nabi mamadahakan mati syahid. Itu di dalam surga sudah. Itu Nabi manjanjiakan urang nang mati syahid itu tu kada disiksa dalam kuburnya. Ma, alhamdulillah, ya, sudah kawa sudah. Anak ulun pang guru kaya apa? Anak pian jaku makinnya ai. Anak pian tu dalam surga jua. Tapi sudah sehari pang ulun mamadahi kada wani hari pertama tadi itu. Apa mun nang sidin bila ada nang manasihati, bediam ja sidin. Mahamuk-hamuk di rumah. Nah, ulun pang kaya apa guru jar? Nah, jaku pian mun handak masuk surga jua, napa nang gawian baik bini pian, anak pian, napa nang baik-baiknya tu nah, tatap haja. Ulun guru jar baniat kada lagi babini sudah. Ulun handak mangawani bini ulun dalam surga jar. Wah, jar mudahan tahan. Mudahan tahan. Ulun handak mangawani bini ulun tu pang, ulun handak baik-baik haja lagi sudah. Kan sakalinya wahini habarnya baanak dua sudah. Tahan ai pamulaan ya kalo, tahan ai pamulaan sudah. Ada lagi tu ulun mangawani bini ulun dalam surga kina guru, pulang anak ulun dalam surga tu mangawani sudah. Jaku mun pian rajin-rajin sembahyang, gawian nang baik ditatapakan, jangan lagi nang macam-macam tu. Ulun kada hakun kawin tu pang sudah, ulun pokoknya ngawini bini ulun jar. Nah, sakalinya habarnya ini anak dua, berarti kawin jua sudah ya kalo, baanak pulang. Nah. Nah, itu pang sudah ya. Jadi Allah tu di antara, ujar Imam Hasan Basri, di antara nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah cepat malupaakan kita lawan musibah tu. Itu nikmat jua. Coba kita ingat tarus. Ya lah, misalnya kematian laki, kematian anak, ingat tarus di rumah rasa-rasa ada bini menyanga nasi goreng, padahal bini kadada lagi sudah. Nah, menangis 2-3 tahun menangis saja karena kaganangan. Tapi ujar Imam Hasan Basri, Allah malupaakan. Coba pian orang kamatian tu lah, paling sabulan sadihnya tu. Imbah nang hari nang 2 bulan kamudian kadang-kadang kada ingat lagi sudah, manyaratus kada ingat lagi sudah. Iya pulang, menjablai pulang nang bini. Jalan pulang, seksi pulang. Kada ingat lagi kah pada hanyar tu nah, belum lagi karing lagi tanah kuburan. Kada lagi, tatawa haja lagi sudah. Memang hari pertama menuju hari, ya kalau kadang-kadang sampai salawi hari tu masih sedih lagi. Imbah sudah sabulan, iya pulang, tatawa mangalangkang di warung. Kada ingat kah semalam mati di rumah ada kematian, ingat lagi sudah. Nah, tapi itu jar Imam Hasan Basri termasuk nikmat jua. Artinya napa ya? Kita ni kada berlalu sedih kita tadi itu. Kada berlalu, coba kita nang sedih tarus, kada rami dunia tu, kada ada yang ka pasarnya lagi sudah. Ya kah? Nah, itu lupa itu jar ulama termasuk adalah nikmat jua. Coba kita nang jar ulun tadi nang mun ingat-ingat, ah, nah kawin kah pian? Kada tu pang, aku kada kawa malupaakan biniku tu pang sudah, jar. Nah, kami ini kadanya pandir aja pang, 2, 3, 4 hari udah nang habis masa iddah, pangantinan ganal pada nang tadahulu pangantinannya. Ya lah, nah kadang-kadang tu nang kaya itu tu. Nah, jadi anak nang meninggal dunia lagi halus itu jar Nabi kita mahadangi mama abahnya. Dihikayatkan bahwa ada sebahagian orang saleh. Dahulu ada orang saleh. Ditawarkan baginya untuk menikah, tetapi ia enggan untuk menerimanya. Ada urang alim, urang saleh ni kada hakun kawin. Ditatawari urang, "Oh, jar urang, umur berapa sudah?" "Hah, ayo sudah, cari ham sudah." Urang kawinan, kakawanan habis sudah. "Kada. Aku handak nyaman sembahyang kaya ini, nyaman aku surangan ha, nyaman aku bujang ha, kada ada yang mengganggu." Ya kita wahini tu kaya itu jawabannya tu. Maka suatu hari ia terbangun dari tidurnya seraya berkata, "Kawinkan aku, kawinkan aku." Imbah bangun guring, kaya maigau takajut, "Kawinakan aku, kawinakan aku," jar. Oh, maju urang maka handak kawin apa? Asalnya berapa kali urang manawari kada hakun kawin, imbah bangun guring, asalnya minta kawinakan. Nah, maka ketika ditanya sidin tadi nih, takajut urang, "Mbah, semalam kutawari kada hakun, sakali bangun guring, uma, pina manggagar minta kawinakan. Napa hajat? Napa habar?" Maka jawabnya, ujar sidin, "Mudah-mudahan ai Allah Ta'ala memberi rezeki akan aku seorang anak dan mengambilnya sehingga ia menjadi orang yang akan menunggu kedatanganku pada hari kiamat." Jadi jar sidin imbah bangun guring, "Napa handak kawin?" jar urang. "Mudahan ai aku baanak," jar sidin. "Nyaman anakku manunggui aku kina di hari kiamat." Oh, kaganangan baanak sakalinya. Kanapa? Ujar sidin, "Aku malihat dalam mimpiku. Tadi tamimpi." Tapi mimpi orang saleh ini, ujar sebagian ulama tu bujur. Lain kaya kita mimpi maigau, tamimpi pucung lah. Tamimpi makan, sakalinya padih parut, lapar jua ai. Kalau orang-orang saleh tu kadang-kadang mereka amun tamimpi makan, bangun guring, "Makan kah pian?" "Sudah tadi ja." "Ai, pabila?" "Sudah tadi ja." Dalam mimpi kanyang inya. Amun kita bakamih, bisa bakamih bujuran jua ai. Tamimpi takamih nah di pahumaan, sakalinya basah muha. Kamih saurang jua nah. Hah? Mun kita nih, tapi jar guru rajin lah bila kita nih baudu, ya kalo handak guring baudu, babacaan, lalu tamimpi nang baik. Nah, itu jar sidin bisa terjadi nah itu. Tapi bila inya tamimpi nang kada baik, disunatakan apa? Beludah, ya kalo, lawan jangan bakisah. Nang kada baik tu jangan bakisah. Karena bila kita bakisah, nang kada baik tadi tu kaina bisa terjadi jua. Nang kada baik, tamimpi napa kah, tamimpi nang rumah kah kabakaran, pahumaan kah, anu, hangus barataan, anu kah malam sumalam ku bah. Tamimpi aku kam jar, pahumaanku habis ja banihnya diangkut maling ja. Ah, sakalinya pas bahuma, musim huma, sudah handak mangatam, hilang banih sabarataan. Sasuai lawan mimpiku bahari ja. Apa mun bakisah ka mana-mana. Jadi ulama bila kita bamimpi nang kada baik, itu jangan bakisah. Dan disunatkan kita beludah sadikit. Cuma jangan beludah banyak pang kalau bini di higa. Hepus ja. Umah, jangan bini apa nih, muha pina basah. Aku ben pina kada baik ja. Nah, kada. Tapi kalau orang saleh, aulia, ulama bamimpi, itu bisa terjadi. Bujur itu. Aku ja si melihat dalam mimpiku seakan-akan kiamat telah terjadi. Dan seakan-akan aku daripada jumlah makhluk yang berkumpul di padang mahsyar. Tamimpi hari kiamat, bakumpul di padang mahsyar. Maka menimpa kepadaku haus yang bersangatan, yang hampir memutus leherku, jar sidin. Bah, kaina kiamat kehausan. Ya kah? Paluh jar Nabi sampai inggan lintuhut, ada nang sampai ka pusat, ada nang tinggalam lawan paluhnya, tapi kadada orang minum paluh tu, kadada, menandaakan luar biasa panasnya di sana, hausnya luar biasa. Mudahan kita barataan kita ya lah dinaungi oleh Allah Ta'ala nih. Inya jar ulama tu lah, kena hari kiamat tu banyak nang kapanasan, banyak nang kahausan. Cuma ada jua nang urang tu santai aja. Ada haja urang tu bapayung, Allah nang mamayunginya. Apakah sadakahnya kah nih jadi sadakah? Tanang haja Pak Ji lah, unda pian ka mulai dalam kubur nih kupayungi pian. Nah, urang kapanasan saurang kada. Lawan puasa, lawan sembahyang, apa haja tu amalan-amalan kita nang baik-baik nih, kita baharap mudah-mudahan mulai kita bangun di kubur sampai ka masuk surga dibimbingnya tarus sehingga kita kada marasaakan nang ngarannya haus, ngarannya panas, macam-macam ai. Kaya panas nang hari nang kita ni kan musim panasnya kalo. Bah, sian banaran urang nang begawian macam-macam. Andak ja banyu sagalun, habis sagalun tu. Yang nah haus tadi tu. Hari kiamat makinnya kena haus banar. Sampai uratku pagat di sini, handak pagat sudah saking hausnya banar. Demikian pula sekalian makhluk yang lainnya, sama barataan telah menimpa haus yang bersangatan. Waktu haus-hausnya tadi sakalinya napa? Maka ketika itu ada dua orang anak yang lewat di celah-celah mereka. Ada sanya kakanakan bajalan, urang kahausan nih, yang berkumpul dan atas mereka lampu-lampu daripada cahaya, dan di tangan mereka ada gelas-gelas daripada perak dan wadah-wadah daripada emas, dan mereka memberi minum kepada orang-orang yang mereka lewati satu persatu. Nah, ada sakalinya rahat saurang parlu-parlunya minum, rahat saurang parlu-parlunya haus nih lah, kanya ada orang maantari is, napa, es krim kah atau napa, es becangkir, es napa haja, atau kalau bisa banyu es gan, banyu putih gan, uma. Eh, sini, sini ding, sini ding, pian handak minum kah? Oh, masya Allah. Nah, kaya itu rahat parlu-parlunya nih. Napa? Habis itu napa? Ujar sidin nih, satu persatu dibarinya banyu, diminuminya. Lalu ujar sidin napa? Tuangkanlah kepadaku air yang kalian bawa. Eh, aku minta pang jua. Buatiakan pang, aku handak minum jua. Karena telah menimpa kepadaku haus yang bersangatan. Kemudian anak itu berkata, nang kakanakan nang tukang bawa banyu nih, engkau bukan orang tua kami. Pian lain abah kami, jarnya, pinandu haja yang lawan abahnya nih. Pian lain abah kami. Kami hanya manuangi bapak-bapak kami. Kami memberi abah, ni abahku, ni abahku jua, ni abahku jua. Banyak bisi abahan. Nah, ni abahnya si anu, ni abahnya si anu. Jadi anak-anak tadi membawa banyu daripada surga, dituanginya. Pas saurang handak, eh, pian lain abah kami, pian lain abahku. Jadi kami memberi abah aja. Nah, itu ja sidin tuh. Nang sehingga bangun guring langsung minta kawinakan. Kemudian aku bertanya, siapa garang kalian ini? Buhan pian kakanakan ini siapa? Ujar nang kakanakan manjawab, kami adalah anak-anak yang mati daripada anak-anak orang Islam. Kami ini adalah napa ngarannya, kakanakan-kakanakan nang dalam dunia nang dahulu meninggal. Nah, entah nang ujar ulama ada nang menyebutakan nang balum balik, nang balum balik. Nah, pokoknya mulai berapa, mulai nang umur berapa, 10 tahun, 9 tahun, kemudian pulang sampai ke bawah. Nah, itu kena mahadangi di hari kiamat. Jadi juga rajin bila urang tuh tanda ahli surga, mayit nih lah, bila ahli surga tuh pasti mambawanya bahalang. Bilanya bakujur tuh kada tahu tuh. Siapa nang bahalang tuh, yo kakanakan orang membawa kayak ini kalau nah. Itu nyata ahli surga sudah nah. Nah, itu ahli surga nyata ding ini sudah. Tapi mun kita membawa nang la ilaha illallah, nah itu kada tahu lagi ya. Nah, ya kan? Kada ada orang tuha nang dibawa balurus bahiring tuh kada ada. Pasti sudah baanu, sudah bakujur nang kayak itu sudah. Nah, jadi kakanakan-kakanakan tuh inya mun sudah meninggal dunia, makanya kadang-kadang mun ada kakanakan meninggal balum balik nih lah, anu guru jar pian menalakin aja. Jadi ulun kadang-kadang tuh kada ditalakin kada apa lagi sudah. Inya belum kada apa-apa jua, kada dihisab, kada diapa-apai macam-macam. Ya kan, didoakan aja imbah sampai ke kubur, berdoa, ada doanya gasan kakanakan ini nih. Nang didoakan ini kakanakannya lah nang lawan abah mamanya itu aja. Kada ada nang man rabbuka wa man nabinya kada ditakuni, belum lagi. Aku ini belum sembahyang lagi malaikat ai lagi. Aku belum wajib lagi. Eh, tersalah aja malaikat Munkar Nakir. Kada ada nang kayak itu ya, kada ada nya. Pokoknya bila belum balik tuh nya selamat sudah. Dan itu jadi bahan modal kita di gasan di akhirat. Tapi jangan berharap jua pang, wah anakku guru hidup barataan kada nang matinya nah jar. Nang mana kanang mati terserah aja, jangan kayak itu gina. Bersyukur ai anak hidup nih ya Allah. Imbah mendengar hadis nang kaya ini sakalinya lo mancatuk anak lawan tukul, tuk ya, mati ja nak ikam ja. Oh, kan ini dasar habis umur. Kalau habis umur karena garing kah, musibah beimpus macam-macam. Nah, lalu kita ini kan sakit hati tuh. Allah Ta'ala mengambil kita nih. Oh, ya Tuhan, tenang aja ikam. Ini simpanan ikam dalam surga. Itu maksudnya nang kaya itu tuh. Itu maksudnya bukan nang kita nang hidup nang ini disuruh mati kada. Baharap aku ja anu bila baanak kena mudahan seikung barang nang mati ja. Wah, coba kena baanak ya kalau pasti kita hendak hidup anak tadi itu. Tapi seandainya Allah mentakdirakan ya mudah-mudahan sehat berataan anak ulun kada wani jua anak hidupan aja pang alhamdulillah nih. Anu mudahan ai kada jua baharap misalnya anu meninggal kada ada. Cuma seandainya tuh mudahan sabar kita ya Allah mudahan. Kenapa ya? Karena itu simpanan, simpanan kita di akhirat. Kalau wae kita nih kan ngaran kita ngaran kita nang ini pala apa sibuk berdagang, sibuk mangayu, sibuk di pahumaan, kada tapi banyak beribadah, kada banyak bamodal gasan ka surga sadikitannya, tapi ada anak mahadangi di situ sudah. Nah, jadi jar Tuhan jangan dilarang inya, jangan ditegah. Napa nang digawinya biarakan aja. Eh, tapi abahnya anu Tuhan ai, anu kan tapi beribadah lagi, biar ya Tuhan. Nah, itu maksudnya tuh namanya syafaat tadi itu. Nah, jadi mun seandainya kita beisi anak nang sudah badahulu, maka di sisi lain kita sedih. Kenapa ya? Karena terpisah. Tapi di sisi lain kita alhamdulillah basangu sudah saikung sudah. Ada orang bakisah kadang-kadang beisi anak lima meninggal kalimanya, kada ada nang hidupnya. Jadinya kada lagi sedih. Musibah ini biasa seikung anak pertama guru aja meninggal. Bah biasa pulang abahnya maulah pulang biasa. Imbah anak 2 tahun meninggal pulang. Kada sawat ganal. Jadi dua laki bini aja nah di rumah dua laki bini. Bah kada ada lagi sini sedih tuh kada kenapa ya? Karena sudah habis sedihnya tuh sudah kebanyakan sedih. Lima ikung meninggal sudah sedih terus sudah. Jadi aku jadi mahadangi aja, mahadangi mati jadi kami berdua nih. Kenapa ya? Mun kami sudah mati, kaina anak kami berlima mahadang. Maka kada ada yang baliknya, kalimanya habis. Ada nang kaya itu orang bakisah tuh lah. Nah, itu jalan gembiranya tuh. Nah, mudah-mudahan ya anak-anak kita berataan sehat walafiat, berataan kita berataan sehat walafiat. Dan seandainya ada nang meninggal dunia sudah nang terlalu terdahulu, maka ini kabar gembira daripada Rasulullah, maka kaina anak tuh mahadangi kena di dalam surga, membawa abah mamanya ke dalam surga. Mudahan kita selamat barataan, mudahan panjang umur, mudahan sehat walafiat, mudah-mudahan kita dapat taufik hidayah oleh Allah Ta'ala sehingga kita selalu istiqamah dalam ibadah, istiqamah dalam menuntut ilmu sehingga akhir hayat kita barataan husnul khatimah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim jami'a ma fina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana.